Pinggan lah sudah dah basuah. Ado manolong dah sorang aja. Balai, anang lalah karajonyo. Masuak lu, Bang. Kenalan Jamal ya tu. Di rumah, Bang. Lai, basuah pinggan dak? Ma! Assalamualaikum, Ma! Kama kau pulang, mau lah malam ko hari ya. Iyo. Malalah kan tahu-tahu aro namonyo ngecek ro, bawa anu alo kai lu babasuah piriang tu kai lah aro lai. Kok dia piaman, Mak, malalah aja kawan nak. Eh, sia? Kawan aku, Mak. Sia urang, eh? Caliak aja, Mak, sia, tu. Eh, tia, eh? Nah, urang, caliak lu. Mak. Erik, Mak. Oh, tadi ma ka tadi ko? Malalah ka Piaman. Jauah patuih lah, piriang dah babasuah doh, malalah nyo, jo sia lalai ko? Maju kawan. Kawan apo, anu, dah bilo lo ko kenal jo ko? Lah lamo mak ndak tahu nyo. Ando-ando eh, ndak pernah manyabuik ka induak eh doh. Urang kini ko zaman eh, ndak ado doh lai, harus mangecek ka induak. Iyo, ka ma lah tadi ko? Masuak lah lu. Ndak masuak doh, Mak. Bilo-bilo e lah. Tadi malam tu kan. Oh. Masuak baliak e, Mak. Iyo, tu. Baliak e, Mak. Iyo. Ka ma abang ko tadi, Ca? Nah, lu nampak dah, ndak tahu dah. Malam ko gin pulang e, Ron, ha? Jawi gai lu, lu ni masuak ni, kati ko, Ron. Ka ma tangkok awu-awu e, nak? Tah ma e, caliak nah. Ka ma e ko lah. Lu iyo pulang e, Ron, ha? Mak. Ah. Apo ni, tantan ni, nasi tu ado ka ladang tadi, Mak. Jaleh we pai ka ladang mangecek, Roma kan tahu. Iyo, iyo, iyo. Kalau ka pai tu mangecek, samo nyo padusi laki samo nyo ado mangecek. Iyo, awak ka ladang, Mak. Untuak makan nasi, tu di tanang anu. Itulah sudah mananam panci tu kini. Alah, lah siap tanam panci tu. Mak, tantan lah situ ni, lawih iyo lo, seh. Itu mangko mangecek, kalau ka pai tu mangecek ka induak, ndak maragoan induak sakali, samo ka duo-duo e. Iyo, awak ka ladang, ah, Mak. Kalau ka Pilala, iyo lah. Yo, awak surang ni, manjapuik aia ka aia. Ambiak aia sakali, Ca, kalam, Ca. Ngamek, Ca. Ha. Tahu sangaik, Ca. Ka bang, ah. Tadi intan aia bang dah, eh. Lah, bian urang lah suka. Kama tadi tu malala lo. Iyo nye. Butak di rumah taruih. Aduh. Samo eh nye malala kaduo eh, nak mangecek-ngecek ka pai. Ma tahu urang ka ladang, masuak ka ladang eh tu. Babini nak lai, Bang? Babini cek jaleh abang nak bapiti, tak baladang baru nyo. Anunyo sudah makan dari tadi lah, la ilaha illallah. Capek lah, Yuang, makan, Yuang, lamo bana. Baka sanang iduik tu lai. Lalok, karajo lalok ka lalok nye. Makan nasi bungkuih lo tu. Tapi mak ka manggaek kayu, gaeklah kayu tu dulu, baru ka den ambiak. Awak bansai juo lo ka urang kayo. Dak lo nye. Samo maco ke makan dek nye. Tak lamak ni maco tu doh, nak badagiang doh. Bilang nye. Assalamualaikum, lamak nyang ka. Maco tu honeymoon nyo lah paden. Wah. Pahi nyo. Lamak tu mah, ni buek pulang tu. Pado Pahi lah, kayu gini lah ya. Lalok ka lalok je. Ha. Makan. Ya, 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 ya. Pahi lah kayu lu, beko den tu, Yan. Bola. Capek, Di. Ya, ya, ya. Capek makan tu stek, Li. Ya, ya, ya. Jangan galak-galak je karajo tu lai. Tibo lai tu. Ba cek macam patang, pai patang ni, ni ndak berang eh. Ndak, amak wan tu kan berang doh. Eh, ndak baa doh, ceknyo. Tu keceknyo. Kecek, suah-suah main lah, suah lah, ka main liak, ceknyo. Yo, bana. Iyo. Ndak di berang ni malam-malam. Ndak, amak wan tu berang doh, tapi. Bisa aja suah lah jalan di mana. Iyo. Muak lah. Lah suah aja. Terserah aja. Yang penting lah jauah pakai helm. Helm? Ka puncak lawang lah, banyak. Tapi rancak lawang. Alun lai doh. Ba bantuak puncak lawang tu. Iya, rancak bana sinan tu. Nah, kena sana. Dah, doh. Pilih telok dingin. Lah, iya pakai jaket nah. Makanan favorit kau? Banyak, jagiang baboi. Jagiang baboi? Iya. Masa iya jagiang baboi? Aun mah, Bang. Ini dekat jariang tu. Ndak. Selain jariang baboi, ya lai? Panci papanggang lai, itam-itam dijual deh makan itu. Tapi lamak itu manyang paruik. Ai, sadiah nengah ni. Bisuak lah Abang ajak makan pizza, bakso, ni tahu pizza? Ndak, ba bantuak pizza. Pizza tu yang bulek-bulek tu mah. Bulek-bulek. Bulek, bulek dadar talua tu. Berarti dadar talua ya? Cok lo rumah dadar talua. Dadar talua tu, model tu lah, kuniang-kuniang ko disaik-saik gitu ah. Oh, dia anya. Bakso pernah makan? Ndak lah, dah ba bantuak bakso tu. Bakso model bulek-bulek, model bola pingpong tu. Ado yang lonjong eh? Bulek. Ado yang lonjong, bulek sido ya. Oh, dah aku dah nak. Ya, lamak bana tu. Bisuak lah makan-makan lah. Di ma makan ado itu? Ado, di Puncak Lawang tu ado tu mah. Indak maha, ciek. Ado maha, ciek tu paling 5.000 lah. Talua eh. Talua ini. Ya, bisuak lah dibali. Tenang tu. Tapi kecek kan, kecek lah mak di jalan tu. Nyanyi. Yo, nu sai cek ka mak tu, pai je lah, awak biko lah pulang lah, baru kecek mau di patang tu kan. Kanai ariak lah beko. Dia nak kanai ariak. Yo, kanai ariak tu, nyo ndak tahu tu mah. Ariak tu kasih sayang lah. Mau yang ka Punduang tadi eh. Manga, Yuang? Wah, masih yang taguang mah. Kan Santiang tu pandai baladang nyo. Iyo, tapi ni kau bini, guys. Ah, sudah, nanti siang sudah kau. Lah. Kan Santiang tu pandai baladang taguang, guys. Kau nak lalok ka lalok jo kanai bangih si agian eh. Mana taguang ambiak lah, goreng-goreng di rumah. Alah, ko, iyo apo ko. Dapek cewek cantik ko. Ko ndak jo bauak mano-mano. Iyo nak tu akar. Rancak taguang ah. Ko kuniang bana daun e ko. Tahu den cari ah tu. Jaguang sabanta lai panen tu dah. Yo, jaguang tu untuak den tu. Kalau jangan sakanyang-kanyang. Lah, pulang lai. Deh, deh. Abih ko yo ado masak nang sambal lauak ko nyo lai. Apo karajo? Anaknyo tu panci deh giahnyo. Lah, pulang lai. Nah, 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 nah. Mangapa jago siko ko? Pulang lah lai. Mano suruah pulang mah? Jago siko ko, pulang lai, lah malam. Indak. Jago ko. Dia nak cewek kau ya? Tu ka dek ai eh. Manga, ka manga? Cewek ang juo ai. Ang pulang ladang mandi lagi nah lu ah. Paja ko ado karajo ko doh, pak kau lalok ka lalok ado nyo ambuik bukau tu ah. Uang karajo ka ladang ya esok lo bayang. Padoang jomblo saumua iduik pak den. Paja ko iduang aja kambang. Mesti tu ladang. Padoang nak laku pak den. Cek, ado lakunyo banyak lain, lain. Kecek muncuang mah cewek ang nan nampak den. Oh, banggaan cewek den eh. Karajo ka ladang tu iyo cewek lo tu. Eh, kecek ulang cewek je jando bolong. Iyo. Iyo. Anjing jando cewek ang esok lo bayang. Kalian tu, empat naik duo ah. Ang pulang lagi nah, lihat. Ai, mandi lah ko. Cek urang lo pandai tu. Cek lah iduang tu ha, lah belum. Iduang ni mancuang, masih ada urang tu, ah. Mancuang tu. Mumpuang tu agak koncek di muntah nula ni. Jangan lupa like, comment, and subscribe, and share. Dadah. Dadah.